तिरासा के लिए नहीं है, एडीसी सबके लिए है, दखल करना पड़ेगा। फिर से गलती। और कितना गलती करोगे? जब जब हमारे मुख्यमंत्री ने कुछ बोला है, तिपरासा को और स्ट्रांग किया, तो I am not worried, not worried at all. इस बार मैं फाइट आखिरी दम तक करूंगा, इतना फाइट करूंगा, क्योंकि ये time fight Rengpa Bubagra का नहीं है। This is not my fight anymore. This is not my fight. This is our community's fight for our future and for our existence. So you may be the Chief Minister of Tripura, but we are the chief citizens of Tiprasa and we will fight. And है कि नहीं? अरे, आप लोग है कि नहीं? मन में है ना दिखाने के लिए कि हम लोग भी कैसा फाइट कर सकता है? Okay, okay? Not okay, very okay. Tripura में सत्ता की जंग शुरू। टीटीएएडीसी चुनाव 2026 में जनता किसे चुनेगी? Tabuk main kok, 42 bosor romwi nai TTADC hinwi nai chwng khaui phaikha, manwi phaikha, tongwi tonglaikha, keboni kunu somosya kwrwi. Miya hothat sakhlainai nugo, BJP haphang tabuk tongmani, borok tumungno khomotao phaikha hinkhe ADC o tam khlaigrani hinwi sa puila 14 number tongo, kwbangma no kaham kaham tongo, prokolpo ba kwbangma manifesto kaham kaham tongo. Phiyaba 14 number o hwnkhe no a bisingo busu dajak hai eba khe ba a bisingo bosoi dajak hai kaisa nukha, abono nugwi belai kheno bwkha sakha hai se, thwi thai mutri thangliya. TTADC o je tribal hwnwi kaisa shobdo tongmani, a tribal no khibi risinai tabuk. Tribal hwnwi aro tei kwrwi khe Tripura Autonomous Territorial Council. Omo hai thangsinai. Mane, o je district ni jaga o territorial hwnwi thepai rikha, ar je TT ni jaga o Tripura tribal hwnwi kaisa tongmani, a tribal ni jaga o tabuk kun kwrwi kha, a tribal hwnmani kwch kwrwi kha hai se abo, tabuk tribal shobdo kwch kwrwi kha. Tar mane TTADC amo tribal rokni simi ya, omo non tribal rokni bagwi bo. 42 bosor romwi o tribal shobdo no saimiya, sabo ba bwswk ba aswk khe mokol kiyori phaikha, phiyaba miyale nukha hai se. Sobse tabuk o tribal shobdo no mokol kiyorjaknai sabo hwnmale sana thang khe tabukni je present state government abono hai se. Aro chini borok rok bo tongo, ru ru thanglaio. Tangwi machao ma nungo, hamkrai mano, ri mano, chum mano, wak mano, samung humung mano hwnwi thik ase, aborok bebak no kaham. Ano mai charwi tongo, hai phano ani yang nok khe khaksa khamjak, ang mayok chai, mai tei tam khlaina ang, tam khlaina ang mai chawi, ani nok se yang khamwi tongo. Tei 5 bosor pore, 10 bosor pore tumungno chini CM sab sama hai je, chini TTADC omo, chwng emon babe swnamnai o jaga o nini ani kunu bera bet tonglak, kunu Manipur tonglak, kunu wanjwi tonglak, non tribal tonglak, kunu tribal tonglak, jotono pal khe tonglaina pho. A kok no kubui wngna thangwi tong. Aswk chini chuchu song, chini okra chakra rok lorai khlainai o ADC no kun mote narwkmani, o ADC tamo omo, mo chini kaisa surakshit kabos hai. Oro jeswk phano rang gwnang phaidi, oro jeswk phano phan gwnang phaidi, oro jaga bo pai miya, oro vote bo bachai miya chini borok no karwi. Tumungno omo hai rules kwrwi, omo hai ADC ni omo hai rules kwrwi hwnkha khe tam kamo saida man, o Bisramganj jaga ro haino buini borok to rang gwnang, koti koti rwui nai, Bek jaga paibai bikha mu kaham kaham. Tabuk bong borok kupulung tongkha mu. Chwng khe borok wngkha mu jaga phalwi thangte, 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 Bormura o, Bormura o, hatai kalaite, kalaite, kalaite tang tongkha mu. Garing o no chwng nok tanglaini mai masa yang tonglaikha mu. Phiya ba o kaisa surakshit kabas tongmani bagwi ADC hwnwi nai chwng aswk jora phano rok khang tongo. O jaga tumung no o tribal shobdo no norwi rikha mane no uansuk sidi omo pura master plan oro omo je o ha, o je area, omo tribal rokni bagwi simi hwnwi o porichoi no puila dongso khlaiganai. Bumung swlainani wngkha borok belai kheno, belai kheno ustad. Aboni bagwi takhuk tei bukhuk song norok saimanya norok khlaina, jekunu party khlaina hamna chanani bagwi. Phiya ba o hamna chanani uklugo tei 5 bosor pore nini bwsa bwtwi rok, nini suba sakba rok tamung no abo uansuk di. Jaga jaga o tongo, je jati 20 bosor swkang tongmani, 25 bosor swkang tongmani, aborok tabuk kwrwi kha, pura bilupto chajak, omo hai rokbo tongo. Aboni bagwi chwng kokni chini Kokborok kokni kok to san saliya, Roman script do abo bo riya phu. Nini inner line permit bo riya phu. Nini direct funding bo riya phu. Nini customary law no bo nwng gosiya phu. Nini TTADC hano rokha khlaitani bo nwng kwrwi phu. Aro bebak no se dana phu hwnkhe a hamkrai, bwtwi hamkrai, bwtwi Tiprasa ni hamkrai abo. Ani wak masa rwui, khwtwng rwui, kisa misa samung humung rwui nai, bata rwui nai, abo bai da, abo da hamkrai. Abo ba permanent hamkrai ya ble, abo ba short timing ni bagwi se abo, 5 bosor ni bagwi, 10 bosor ni bagwi. Abo ba joto sorkar no rang tongkhe bo khlai ma ta, tabuk TTADC ni thani 8% jaga o nwng 30%, 40% state ni fund rwlasa tam khlai maya tongnai sa, oboisoi khlai manai ta. Tabuk ani bwsa khoroknwi no ang khoroksa no rwkha 80 taka, tei khoroksa no rwkha 20 taka. Ani khoroksa bwsa pai rwphaikha ano 20 taka ni pura biscuit, tei khoroksa pai rwphaikha ano 50 taka ni biscuit. Ang tere no pa omo, o borok ano 50 taka ni biscuit rwkha ba, bono kwbang rwphaikha tw hwnwi uansuk tere no. Phiya ba o 20 taka rwjaknai le bini bebak thung poroini bo ano pai rwphaikha. Bini tei kunu kus kwrwi kha. Phiya ba o je borokno ang 80 taka rwo, bo ano manwi to kwbang rwphaikha, phiya ba bini ro ang rang bo kwbang rw bwle, bono ang 80 taka rwjak, tei 30 taka to tongo boni thani o. Omo hai khe chwng hisab khlaina rwngya. Sabo tamo bwswk kwbang tamo khlai, abo chwng uansuk lai. Phiya ba saboni thani o tamo rang tong, bwswk khomota tong, bwswk khomota ni bisingo, bwswk rang ni bisingo bwswk tamo khlai kha, abo khe chwng uansuk laiya. Jeswk TTADC tabuk je khlai tongmani abo onek, onek base bara, onek base bara. Tumungno o rang, o rang tumungno je tabuk state government mohai khlainai, mohai khlainai, mohai khlainai, mohai khlainai hwnwi je uansukmani o rang no thani rwlasa. Tabuk je nogor ponchayat, chini Bisramganj o nogor ponchayat khlainai hwnwi khorang se tisai palai drop. Case choli tongo tabuk. Ang tabuk je nogo achugwi tongo, omo se general thana pala tabuk. Hwnkhe ani nok khamwi tongmani klai bwlana, ani nok khamwi tongwi ang bahai khe haino, hai tulung, tulung hwnwi rwchabwi bahai khe tongthok tongnai hwno. Nokno haino hopung mwsar tirano, hopung tongthor tirano. Aile a ha tei 15 bosor pore, 10 bosor pore, ani bwsa bwtwini jora wngkha hwnkhe borok abongjak, borok phan kwrwi wngjak khe tongglak bwlana. Ani bagwi norok jotoni thani ono kaisa koimung, kobokmung, norok obono politically ta nadi, tamkhe kisa uansuk norok jesphano party khaiya, no problem. But kasunani to ma kasulaina bwlana. BJP phano khlai tongni, Congress phano khlai tongni, hai phano je point, je manifesto, je manifesto chini dophani bagwi hamya hwnkhe abono chwng ma salaina da CM sahab. Haiya ko omono ta khlai di. Mono, mono tondi, mono, mono tondi, tamkhe mono ta khlai di hwnwi chwng salai ma bwle chini borok wngma minister tongo, MLA tongo. Aro haino je CM sao abono haino bukhuk chup khe chwng tonglai khe tonglak bwle. Aboni bagwi party to khai di, hamnan chanan bagwi ma khlailaino, business ma khlailaino, hai phano bokhorok je sao, abo hai khe tonglai hwnkhe le aswk kosto khe chwng manmano TTADC kwmai thangnai hai se. Aphuru hwnkhe nwng ang bo kwmanani nangsinai, karon chwng kundino borokno business o paiya, borokno chwng rango paiya, borokno chwng bokhorogo paiya, borok bai chwng monok chibuk, musle, o pun rokno monok twi monokjagwi painai chwng hai se. Belai belai hambai. Election khe hai rwchablai rano. Phuru rwchapmung bo mol ba aboni bagwi o jora o no chini bobisot, chini kaham hamyani kok rok onek kisu salaina nangma ba ma salaio. Hingkhe omo hani kok se actually ang hano hamjakmani kok sai tong. Phiya ba khub dukher bisoi, ani hani kok sakha hingkhe no communal hwnjaknai eba khe politics hwnjaknai. Norok ano tumung no o kok samani bagwi ano tumung norok ano politics o thangni uansuk tong khe norok uansuk di ba ang phano politics o thangya, ang rwchapmung rwchapwi chanai borok, ang khna bo rwchapmung rwchapwi thangnai norok rwchapnai. Tam khe ani nogo nok khamwi tongo, yang nok bai nok khamwi jwlangwi tongo, aphuru ang le rwchabwi le tong mangla. Mai kaisa. Belai belai kheno hambai. Tripura में सत्ता की जंग शुरू। TTAADC चुनाव 2026 में जनता किसे चुनेगी? आज भारतीय जनता पार्टी के तरफ से जो एडीसी का इलेक्शन 2026, इनके सामने रखते हुए संकल्प पत्र जो है हम लोग का, ये 29 पॉइंट में आज यहाँ उन्मोचन हुआ, उसमें इतना अच्छी तरह से ये बनाया गया है कि दिल की बात, जो मन की बात है जनजाति, इनका मन की बात उसमें रिफ्लेक्ट कर रहा है। और ये हम माने प्रॉमिस करते